Bien, chers frères et sœurs, que Dieu soit notre pasteur, qu'il soit notre berger. Il n'y a aucun doute. Et c'est pour nous plutôt une joie de découvrir une telle vérité. Mais comment Dieu peut-il nous conduire et nous nourrir si nous ne sommes pas prêts à le suivre vraiment? Le suivre vraiment veut dire qu'il faut d'abord et avant tout l'écouter. Est-ce que nous sommes vraiment prêts à écouter Dieu, à nous laisser conduire? Est-ce que nous sommes prêts à accepter la nourriture que Dieu nous propose? Dans les tests de ce jour que nous avons écoutés, Dieu se révèle vraiment à nous comme ce pasteur qui a souci de ses brebis. Il a vraiment souci de ses brebis. Mais comment nous-mêmes nous faisons? Quel est notre comportement envers ce Dieu-là? Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, enye nyateƒe matrɔmatrɔ be Mawu yi subɔ míele, ye ŋutɔe ɖe eɖokui fia mí abe kplɔla ene. Nyanyawoe kplɔla wònye na mí. Yesu va gblɔe na mí be yee nye alẽkplɔla nyui la, eye Yesu mate ŋu ble mí o. Vɔ leke Yesu la te ŋu kplɔ mí ana nuɖuɖu mí míaɖu be míanɔ agbe, míanɔ nyuie ɖe, nenye be míawo ŋutɔ mímele gbesɔsɔ adze eyome blibo o? Nenye be nya yiwo gblɔm wòle mímele se o, alo míle see vɔa mímele wɔ ɖe edzi o. Ne Mawu abe kplɔla ene ate ŋu kplɔ mí ɖe lãnyiƒe damawo, fi nuɖuɖu xɔasiwo le, ye míate ŋu ɖu nene ƒe nuwo atsɔ nyi mía ɖokuia, ele na mí be míanɔ gbesɔsɔ ase gbe na Mawu ma. Míanɔ gbesɔsɔ awɔ nu yi gblɔm wòle na mía. Míanɔ gbesɔsɔ adze Mawu ma ɖeka ko yome. Ye nye tiatia yi wòle be míawɔ. Egbea ƒe nuxexlẽ abe ale míse zã ɖe ya nenea, wole ɖe fiɔ mí be Mawu yi subɔ míelea, kplɔla ƒe dzi ye le si. Mise kpɔ be elãnyila ɖe bi dzi do eƒe lãwo kaka ye wògblẽ wo ɖe gbedzia? Lãnyila kae ne gbanye koklo nyim le aƒeme hã abi dzi ka kpoa na atike wo be wono nua? Ne lã nyim ya kpoa, leke ke lãgba wɔ nu yi medze o hã, mate ŋu bi dzi doe kaka ne atike be ne wòaku o ɖe. Ao. Mawu ƒe nuwɔna ɖe mía ŋuti enyo tsɔ wu Le yi míɔ mí wɔna kple míaƒe lãwo. Elãwo dona dɔmedzoe na ame. Avu la te ɖu avutɔ fa. Ye ŋuti kpe avutɔ la wu aƒo avua la wu ɖoa? À moins que avua dza ɖe aʋa. Ne avua me dza ɖe aʋa ya oa, ne wò ŋutɔ avuwo gba ɖu wò tsã, avuwo ko wònye alo? Agba trɔ yɔe. Ne yi mia kple mi nɔna tsã, miaganɔ nenema. Mawu di be míase nane gɔme. To mɔ ma nu. Lɔlɔ̃ yi wòɖo na mía, ezi edzi be ne mígba yi ŋu hã, ne mítrɔ gbɔa, le ahedada mea, eʋuna dzi na mí eye wòxɔna mí abe ale Yesu do loa na mí zã ɖe ya ene. Ce soir où nous vivons la clôture de notre semaine de campagne, le thème qui nous est proposé, comme je l'ai annoncé déjà, le voici. La prière, source d'épanouissement de l'homme intérieur. et de la vie dans le Christ. Il y a deux choses essentielles, ou bien trois, dans ce thème-là. C'est quoi l'homme intérieur? C'est quoi la vie dans le Christ? Et quand on parle d'épanouissement, de quoi s'agit-il? Donc, je vais essayer d'aller dans ces trois directions. C'est quoi l'homme intérieur? Qu'est-ce que la Bible entend par l'homme intérieur? Cette expression est souvent utilisée par l'apôtre Paul dans sa lettre aux Éphésiens. Il écrit qu'il daigne, selon la richesse de sa gloire, vous armer de puissance par son esprit pour que se fortifie en vous l'homme intérieur. Éphésiens chapitre 3, verset 16. Dans sa deuxième lettre aux Corinthiens, il dit, c'est pourquoi nous ne perdons pas courage. Et même si en nous, l'homme intérieur va vers sa ruine, pardon, l'homme extérieur va vers sa ruine, l'homme intérieur se renouvelle de jour en jour. 2 Corinthiens chapitre 4, verset 16. L'homme intérieur, à la manière dont Saint Paul l'entend, est celui qui se laisse transformer à la ressemblance de l'homme parfait qu'est le Christ. L'expression homme intérieur indique donc ce lieu où le Christ habite, celui de la rencontre personnelle avec Dieu. L'homme intérieur, c'est ce lieu en nous où habite le Christ, le lieu de notre rencontre avec lui. C'est la première chose qui concerne l'homme intérieur. C'est de là que nous connaissons l'amour du Christ. Il ne s'agit pas là d'une connaissance intellectuelle ni abstraite, mais une connaissance illuminée par la foi qui nous fait recevoir, comme en des vases d'argile, toute la plénitude de Dieu. Au cœur de notre être profond, au siège de l'homme intérieur, nous saisissons comment Dieu nous est présent sans s'imposer à nous. Pour une vie chrétienne profonde et réussie, la question de l'homme intérieur n'est donc pas facultative, elle est centrale. Ce n'est pas en chargeant le monde sur notre tête et en portant ses biens et ses richesses dans notre cœur que nous parviendrons à vivre avec Dieu et pour lui et entretenir une véritable amitié avec lui. Dieu doit donc trouver une place en nous. Jésus lui-même a fait cette expérience et il a partagé avec nous. Croyez-moi, nous dit-il, je suis dans le Père et le Père est en moi. Et il ajoute, si vous ne croyez pas ma parole, croyez du moins à cause de ses œuvres. Jean 14, verset 11. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Nya yi dze anyi wòtrɔ ya abe yiwo míese do ŋkɔ enea, enye gbɔgbɔmenya sɔwu ŋutilãmetɔ. Gbɔgbɔmenya sɔwu ŋutilãmetɔ. Gbedodoɖa ekpena ɖe mía ŋuti be ame yi míenye le ememea ne wòate ŋu haya, ne wòate ŋu vlu, ne wòate nɔ dzidzɔ me. Nenema ke gbedodoɖa wɔnɛ be agbe yi hã míanɔ kple Kristo eye míanɔ le Kristo mea, agbe ma hã wòanye agbe akpe ɖe mía ŋuti be míanɔ dzidzɔ me, míahaya. Kristotɔ yi mehayana oa, problème lo. Efia be homme intérieur wa, efia be agbe le Kristo mea hã. Nu kae nye ame yi dzi mi da ŋkɔ ɖo be ememetɔ? Ame yi le ememe. Nu ka wònye? Nu kae Biblia, nu ka gɔme Biblia se ku ɖe nenem ƒe nua ŋuti o? Nu ka wole fia mi ku ɖe eŋuti o? Leke ƒe nya Apostolo Paulo ye gblɔna edziedzi be ame yi le mía mea, ame yi le mía me. Fi ma enɔ anyi ɖo anya be ame ɖe le mewò ya. Ame ɖe le mewò lo. Ame ɖe le mewò. Eɖo la nya be ame le ye me. Le eƒe agbalẽ yi wòŋlɔ na Efesotɔwo me, Apostolo Paulo be, Mawu newɔe le eƒe ŋutikɔkɔe be kesinɔnu me be wòabla go dzi na mí, wòatsɔ aʋawɔnu sesẽwo abla go dzi na mí to gbɔgbɔ kɔkɔe me, ne ame ememetɔ yi le mía mea, ne wòate ŋu akpɔ ŋusẽ ɖe edzi. Efesotɔwo ƒe agbalẽ etatɔ̃ kpukpui wuiadelia. Ame yi le mía mea nekpɔ ŋusẽ to Mawu ƒe dɔwɔwɔ me. Egaŋlɔ nenem ƒe nya aɖe tɔgbi na Korintitɔwo hã. Egblɔ be, Eya ta dzi ŋgba ɖe le mia ƒo o, nenye be amee mínye le gota, edze mɔ na gbegblẽ hã, ame yi míenye le eme ya anɔ yeye zum ɖe edzi ŋkeke sia ŋkeke. Ne ŋutilã ƒe ame yi enye, mígbe o, mílɔ̃ abe ale yi wogblɔe na mí tsɔ va yi ene, mí kuku ge tsã. Ame yi le mía mea, eya mekuna o. Enɔa yeye wɔm gasiagame, ŋkeke sia ŋkeke nenye be míle Mawu me. Korintetɔwo ƒe agbalẽ ta evelia, kpukpui Korintetɔwo ƒe agbalẽ evelia eta ene, kpukpui wuiadelia. Ame ememetɔa, abe ale apostolo Paulo le nu ƒom tso eŋuti enea, menye enu wònye ne mídzroa alo ne mímedzro o ƒe nyae o. Nenem ƒe ame yi le mía mea, enye nu vevi aɖe yi ŋuti wòle be míalé ŋku ɖo. Eye ame ememetɔa, eye trɔna eye wòdina be yeaɖi Kristo yi nye ame yi de blibo. Ame yi míenye le ememea, yeƒe tɔtrɔ ye wɔnɛ be ame yi míenye le gota hã míate ŋu ɖi Kristo yi nye ame yi de bliboa. Ame ememetɔa, ele gblɔ na mí be teƒe aɖe wònye le mía me, fi yi ye Yesu nɔna anyi ɖo, fi yi nye mía kple Kristo ƒe godoƒe. Nɔvinye, ne èdi be yeado go Yesua ɖe, menye gotanu wònye gbã o. Yesu mebe wò nedii le afi bubu aɖeke tutugba ne menye wò ŋutɔ ɖokuiwò me o. Yesu le mewò, ele teƒe aɖe le mewò, negbe ne wò ŋutɔ ètu ʋɔtru doea, negbe ye koe. Ye ta egblɔ na mí le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ me be, Mele ʋɔtrua nu, eye mele eƒom. Ame yi se ŋkɔnye, ne ʋui na ma, leke wògblɔ kpe ɖe eŋuti o? Mage ɖe eme, manɔ gbɔe. Fi Yesu di be yeanɔa, ye wòanɔ tsɔ wua, ye nye mía me. Teƒe ɖe le mía me Yesu di be yeanɔ, fi mía kple míanɔ go dom le ɣesiaɣi. Nenem be teƒea yi nye godoƒe na mí kple Kristoa, eye dzi míele da ŋkɔ ɖo be ame ememetɔa gɔmesese gbãtɔ yi le esie ŋu. Eye fi ma ye mídona dzesi Kristo ƒe lɔlɔ̃ le. Nɔviwo, ame medona dzesi Yesu ƒe lɔlɔ̃ le gota o lo. Ye ta mesu ko be míanɔ kampanyi wɔm, ame aɖe ava ɖi ɖase koa, evɔ. Yesu ƒe sidzedzea, ememe ye wòdzena gɔme le gbã, menye le gota. Menye le gota o. Togbɔ be to eƒe dɔwɔwɔwo mea, mídzena sii le gota, vɔ ne èdze si Yesu le gota koa, màte ŋu li ke le Kristo me o. Ne èdze sii tso ememea, elabe mia kple mi do goa, ema nàte ŋu li ke le Kristo me. Sidzedze Kristo le ememea menye enunya etagometɔ ƒe nya ye wònye o. Menye nu le ayame hã ko ye wònye o. Vɔa enye sidzedze ye une connaissance illuminée. Esidzedze yi me kekeli tɔxɛ aɖe le, yi nye xɔse ƒe kekeli. On n'a jamais connu le Christ, on ne l'a jamais assez connu si ce n'est pas la foi et dans la foi. Si c'est intellectuellement que tu connais Jésus, Ton Jésus là est livresque. Il n'est pas le vrai Jésus. Non, non. Le Jésus dans le livre, ce n'est pas le vrai. Mais Jésus dans ton cœur là, c'est le vrai. Yesu yi le agbalẽ mea, nenye be agbalẽ ga ɖase ɖim hã, ne Yesu ma me tsɔe le nunya me tsɔ da ɖe dziwò va fi ɖe oa, mate ŋu dze sii nyuie ɖe gbeɖe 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 o. Adze sii le agbalẽ me, vɔ medze sii le ɖokuiwò me o. Medze si Yesua ŋutɔ. Ne adze si Yesu ŋutɔŋutɔa, xɔse be nyae. Xɔse be kekeli ye nana be wodzena si Yesu. Menye tagome nunya ye kpena ɖe mía ŋuti be mídzena si tututu o. Egbe Kristotɔ yiwo míenyea, notre Jésus est plus livresque que le vrai Jésus qui est ressuscité, qui est vivant, qui est agissant, parce que nous n'avons plus la foi. Eyi xɔse ŋgba le mía si gbe ya oa, míabe Yesu ya ye míedze sia, ezu nunya ƒe nya, ezu agbalẽ me ƒe nya, yi wɔe be mí ŋgba ɖo kakaɖedzi be Yesua efɔ, ele agbe, eye ekpɔtɔ le wɔ ebe dɔ ɣesiaɣi o. Vɔ ameyi tsɔ xɔse dze si Yesua, enya be Yesu fɔ, Ele agbe na ye eye ela wɔ ŋusẽ dɔ le yeƒe agbe me. Keke sidzedze ma eto vo na agbalẽ me tɔa. Eye mi ame yiwo le abe eze yiwo tsɔ anyikɔ tsɔ wɔ enea, Mawu le eƒe blibonyenye mea, eva xɔna anyinɔ ɖe mia me. Si quelqu'un m'aime, mon Père l'aimera. Nous viendrons chez lui, nous établirons chez lui notre demeure. Ne ame aɖe lɔ̃ ma, etɔnye la lɔ̃e, míava egbɔ, míawɔ nɔƒe ɖe egbɔ. Mawu le eƒe blibonyenye me. Nenye be mídze sii le xɔse me, elabe mína teƒee le mía mea, Mawu le eƒe blibonyenye mea, eva xɔna anyinɔ ɖe mía me, Etɔ, Evi kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Le míaƒe ame yi míenye le ememea mea, mí dona dzesi le yi Mawu le kple mí ɖoa, le yi Mawu le mía me ɖoa, evɔ Mawu ma mezina mía dzi o. Il ne s'impose pas à nous. Et pourtant il est là. Mawu le eme o, eli kpli o, ele agbe me. Vɔa Mawua manɔ zi dzi o. Il te respecte et il respecte ta liberté. Autrement dit, Dieu ne te rend pas esclave. Il ne t'exploite pas. Mawua ɖe matsɔ wò tsɔ wɔ kluvi o. Manɔ zã o le yi wòdzro ɖoa o. Ao. Eye wɔ o, eye na wò agbe, eye le kplɔ, eye le nyi o. Vɔ gake Ele anɔ de bubu ŋuti o. Matsɔ tsɔ kluvi gbeɖegbeɖe. Ne míanɔ Kristotɔ ƒe agbe deto eye míade ŋgɔ le Kristotɔ ƒe agbenɔnɔ mea, eku ɖe nu yi míenye le ememea ŋuti. Nu yi nènye le emea, eye la va dze le gota. Ne mènye nane le ememe oa, màte dze abe Kristotɔ ene le gota o. Ɖoa Yesu gblɔ na mí be nu yiwo katã míwɔna etso fika? Ememe lo. Ne emea nyoa, nu wòwɔna le gota ela nyo. Vɔ ne emewoa menyo o, ne evoa, nu wòwɔna le gota wo hã womanyo o. Nu wòwɔna wòwoa, wola vo. Yesu ŋutɔe gblɔe na mí. Ye ta ŋkuléle ɖe ememe ŋutia, ele veviɖe. Ele veviɖe. Menye nu ko nàse ko avɔ o. Ele veviɖe. Eye eye le etu me na agbe yi míele abe Kristotɔwo enea, nenem ƒe nua ye le tu me nɛ. Menye míadro xexea ɖe ta, xexea me be kesinɔnuwo ebe nu nyuiwo woxɔ anyi nɔ ɖe míabe dzi me ye la kpe ɖe mía ŋuti be míate ŋu nɔ agbe kple Mawu eye míanɔ agbe na Mawu o. Xexe ya me ete ŋu droe ɖe ta Yebe kesinɔnuwo wote xɔ teƒe le dziwò me. Ne kesinɔnuwo xɔ teƒe le dziwò me, afikae Mawu la gba nɔ? Fikae Mawu la gba nɔ? Vɔ ne Mawu mele mewò oa ɖe, leke nu mawo katã ŋuti dɔ wɔ ge ɖoe? Ne ànɔ agbe na Mawu, anɔ agbe kple Mawua, efia be Mawua ɖo la nɔ mewò eye ame yi le nye le ememea, Mawu la trɔ asi le ŋuti. Eye ne Mawu le asi trɔm le ememe ŋuti na mía, ekpena ɖe mía ŋuti be mí kple eƒe xɔlɔ̃ ye míenyea, xɔlɔ̃nyenye ma eyina dzi nyuie. Ye ta Mawu ɖo la kpɔ teƒe le mía me. Mawu ɖo la nɔ nye kple wò me. Míatsɔ Yesu ŋutɔ ƒe kpɔɖeŋu. Emawu wònye va trɔ zu amegbetɔ eye nye Mawu vi la. Egba hiã be Mawu tɔ la wòanɔ eme hafia? Míabia mía ɖokuiwo se. Yesua Mawu wònye le eɖokui si. Mawu me ye wòdo tso hafi va xɔ ŋutilã. Vɔ Yesu ŋutɔ gbɔgblɔm na mí be ɖe míaka ɖe ye dzi, míaxɔ ye dzi se, yele Tɔ la me eye Tɔ la hã le ye me. Yele Tɔ la me, Etɔ la hã le ye me. Nɔviwo, Yesu be nu yiwo katã wòwɔna, mewɔnɛ na ye ŋutɔ ɖokui o. Nu yawo wòfiana, mefiana nuawo na ye ŋutɔ ɖokui o. Mía ame yawo kplɔe ɖoa, ne le nua fiama, míawo ta wòle fiam ɖo. Ne ele nu ɖe wɔma, míawo ta wòle ewɔm ɖo, be ne míakpɔe kɔtɛ, míanya be nenemae nua ɖo la nɔ. Ne Yesu be yele Mawu me, Mawu le ye mea, efia be mía ame yiwo dze eyomea, nenema nua ɖo la nɔ le míawo hã mía gbɔ. Míanɔ Mawu me, Mawu hã nenɔ mía me. Ebe yele Mawu me vɔa, Mawu mele eme o. Comment tu peux être en Dieu et que Dieu ne soit pas en toi? Ele Mawu me, vɔ Mawu mele eme o. Me nenema nua ɖo la yi o. Ne ele Mawu me nyanyawoa, efia be do ŋkɔa, Mawu le eme o. C'est Dieu qui doit être d'abord en toi et qui te permet d'être en lui. Maintenant, tu dis que tu es en Dieu et pourtant Dieu n'est pas en toi. Yesu be yele, yele ye tɔ me, ye tɔ hã le ye me. Eye wògblɔ kpe ɖe nyateƒenya ma ŋuti be, ne mí mele xɔse, ne mí mexɔ yeƒe nyawo dzi se oa, míaʋu ŋku ne míakpɔ yeƒe dɔwɔwɔwo fia be nu yiwo katã Yesu wɔna, ɖee etɔa le eme ta ye. Etoa gbɔ ye wòkpɔna ŋusẽ ma le. Etoa me ye wòsena nyawo le. Nutsianu yi wòwɔna, etrɔna ɖo ɖe atoa gbɔ hafi wɔnɛ. Nɔvinye, ne èle Kristo mea, ne Kristo le mewòa, yebe ŋusẽtɔ yi wònyea, ŋusẽ ma eye nàtsɔ nɔ nuwo wɔmee. Yebe ŋusẽ ma anɔ dzedzem le agbewò me. Vɔ ne mele, ne mele Mawu me ye Mawu le mewò oa, nusianu yi nàwɔa, Amegbetɔ ƒe ŋusẽ pɛ koe nàtsɔ wɔe. Yohanes ƒe agbalẽ ta wuiene, kpukpui wuiadrelia, pardon, kpukpui wuiɖekɛlia boŋ. Jésus ne se contente pas de nous parler de son union mystique avec le Père, mais il nous fait croire que nous sommes nous aussi appelés à une telle merveille lorsqu'il dit Encore un peu et le monde ne me verra plus. Vous, vous me verrez vivant et vous vivrez vous aussi. En ce jour-là, vous connaîtrez que je suis dans le Père et que vous êtes en moi et moi en vous. Jean 14, verset 19 à 20. Nɔviwo, le xɔse ƒe mɔ yi dzi mi le ya mea ɖe, Egbɔgbɔ me ƒe agbe yi míanɔa ɖe? Le yi míanɔ agbe abe gbɔgbɔmemewo enea ɖe? Míɖo la lé ŋku ɖe eŋuti. Kristotɔ nya be eyi wole Mawu tsi na wòa, etrɔ zu gbɔgbɔme ƒe ame. Eɖo la nɔ agbe wòa le gbɔgbɔ me, menye ŋutilã me ƒe agbe ye ta Yesu yɔ mí ɖo. Eyɔ mí be míanɔ agbe bubu aɖe yi nye gbɔgbɔme ƒe agbe. Gbɔgbɔme ƒe agbe. Ye ta Yesu didim be míaŋɔ ɖe nyateƒe gã ma me. Mikpɔa? Yesu be yele ye tɔ me, ye tɔ le ye me. Míyɔe le Fransegbe me be union mystique, e, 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 gbɔgbɔme amlima ƒe kadodo ɖe le Yesu kple tɔa dome. Elabe fi yekpɔ tɔa le koa, ekpɔ vi la, fi yekpɔ vi la le koa, ekpɔ tɔ la. Kadodo gbɔgbɔmetɔ ɖe bla wo kple vea. Yesu be ɖe nenema ƒe kadodoa ɖe ye dzi me yele be wòanɔ mí gba kple ye dome. Nene ƒe kadodoa ɖo la nɔ mí gba kple ye dome. Ebe esusɔ ʋɛ ko eye xexea magakpɔm o. Vɔ miawo ya ɖe, mi la kpɔm mele agbe, eye mianɔ agbe miawo hã. Mianɔ agbe. Miawo mi la kpɔm lo, mi la kpɔm be mele agbe. Egbea, Yesu gba le agbe le ŋutilã mea? Yesu ku alo? Nunyala gãwo ɖe gbeƒã be Dieu est mort eye wogbe ka Yesu ɖe atitsoga ŋuti kpɔa, evɔ woyawo gbɔa Yesu ku. Vɔ nye kple wòa mínya be ele agbe alo? Alo mènya be ele agbe o? Míawo mínya be Yesu le agbe. Eku le ŋutilã me koe, vɔ ele agbe. Yesu ŋutɔ gblɔ nya ma da ɖi be xexea magba kpɔ yi o. Vɔ mía ame yiwo dze yi yomea, míawo míla kpɔ yi. Eye míla kpɔ be yele agbe, eye míawo hã míanɔ agbe abe ye ŋutɔ ke ene. Eye le ŋkeke ma dzi, míla doe dzesi nyuie ɖe be yele Tɔ la me, eye míawo hã míele ye me, ye hã yele mía me. Yohanes ƒe agbalẽ ta wuiene, kpukpui wuiasieke kple blaevelia. Yesu gbɔgblɔm be gbe ma gbe le ŋkeke ma dzi, míla doe dzesi be yele Tɔ la me, eye míawo hã míele ye me, eye ye hã yele mía me. Nɔvinye, ne Yesu le Tɔ la me, ye wò ya èle Yesu me, Yesu le mewòa, efia be, efia be nu gɔme. Ɛ? Miaƒe susu kplɔm ɖo fia. Yesu be ɖe yele Tɔ la me, be nye kple wòa ɖe míle ye me, ye hã yele mía me. Fi ka míle o? Míle Tɔ la me. Ne èle Yesu me, Yesu le eme o, ye Yesu be yele Tɔ la mea, efia be wò hã èle Tɔ la me kpakpli. Jésus a raison de nous dire, je veux que là où je suis, mes serviteurs y soient eux aussi. Fi nye la mele la, ame yiwo dze yonyemea, wo hã woanɔ fi ma. Ele gbɔgblɔm na mí be ye tɔ me ye yele. Nɔvinye, ne èle Kristo mea, amlimanu ɖee ye Mawu wɔ. Èle Tɔ la me, èle Mawu me, èle Mawu me blibo. Ye na be ne Kristotɔ kua, woɖinɛ le Mawu me alo? Vɔ ne trɔ̃subɔla kua, leke woɖinɛ? Wola ɖee ɖa le trɔ̃a me. Wola ɖee le vodua me. Vɔ ne Kristotɔ kua, womeɖenɛ le ebe Mawu dzixɔse me o. Gbeɖegbeɖe o. Míaƒe kadodo kple Mawua, ele ale gbegbe be womagate ŋu ɖe mí le Mawu me o. Nɔvinye, Mawu la gba wɔ nu nyui na mí tsɔ wu nenemaa? Nu kae la gba nyo tsɔ wu nya yi se me le ya o? Be le Mawu mea, enye ya nuvɔ̃wɔla ya, eɖi me ya, wobe mele Mawu me ɖe xɔse nye ta. Nɔvinye, ne èle Mawu me, efia be, efia be Mawu su asiwò alo? Efia be èzu Mawu ƒe domenyila, nusianu yi nye Mawu tɔa, wola mɛ kpakple wòe. Après avoir annoncé cette bonne nouvelle à ses disciples, il leur montre le chemin pour y parvenir. Il leur dit ce qu'ils doivent faire. L'aimer, lui, Jésus, avoir ses commandements et s'appliquer à les observer. Celui qui a mes commandements et qui les observe, celui-là même. Or, celui qui m'aime sera aimé de mon Père. Et à mon tour, moi, je l'aimerai et je me manifesterai à lui. Jean 14, verset 21. Et il ajoute encore ceci. Si quelqu'un m'aime, il observera ma parole et mon Père l'aimera. Nous viendrons à lui et nous établirons chez lui notre demeure. Jean 14, verset 23. Il y a donc en l'homme un endroit, un sanctuaire que Dieu doit et peut habiter et qu'il veut même habiter. C'est lui qui veut habiter ce lieu-là. L'être humain est donc un mystère. Ce que nous voyons en le regardant n'est que superficiel. Il y a en l'homme quelque chose de profond, de grand, d'insondable et d'admirable. Parler de l'intériorité ou de la vie intérieure, c'est reconnaître et croire en la présence aimante et agissante de Dieu en nous. Nɔviwo, eyi Yesu gblɔ nyateƒe nya yi míse zã ɖe ya na eƒe nusrɔ̃lawo vɔ. Gbɔgbɔmekadodo yi bla ye kple Tɔ la ɖekae. Gbɔgbɔmekadodo yi wòdi be nenɔ mí kpakple ye me, ne míazu amli ma ƒe amewoa ɖe. Eye wògblɔ nyateƒe ma na eƒe nusrɔ̃lawo vɔ. Abe ale wòle gblɔ na mí wòtrɔ ya enea, emɔ yi woato hafi ɖoɖo ma la va mea, egblɔe na wo kpe ɖe eŋuti. Nu yi woɖo la wɔ hafi nenem be nua la te ŋu va mea, egblɔe na wo le yi woɖo la wɔe ɖoa. Nu gbãtɔa ye nye be woalɔ̃ eye. Yesua, yi yomedzelawo nelɔ̃e. Nututu gbãtɔe ma. Ne èdi be migba kple mianɔ ɖeka, Yesu nenɔ mewò, wò hã lanɔ emea, lɔlɔ̃. Yesu ya ye lɔ̃ wò tutu gbã. Ele na be wò hã nàlɔ̃e. Eye ne ède asi Yesu lɔlɔ̃ mea, ele ana be migba kplea, mi la ge ɖe mia nɔnɔewo me. Ne àɖee fia be yelɔ̃ Yesua, nu ɖe ye ɖo la wɔ. Nu ye ɖo la wɔe nye be alé eƒe sewo me ɖe asi. Yesu ƒe nyawo ɖo la nɔ dzɔ dzi nɔ. Àdze agbagba be nu yi gblɔm Yesu lea, eye wò dzi dzɔm na wò ta, ànɔ ʋiʋlim be yeanɔ wɔwɔm ɖe yeƒe nya ma dzi ŋkeke sia ŋkeke. Ne èlɔ̃ Yesua, nu yi maɖee fiɔ lea, ye ŋutɔ ye le gblɔe, menye ame bubu aɖeke o, be yeƒe nyawo nexɔe kple dzidzɔ, eye nàlé ŋku ɖe yeƒe nya ŋuti le wò gbe sia gbe gbenɔnɔ me. Ye nye mɔ yi wòfia nusrɔ̃lawo yi woɖo la to hafi ye nu yi wògblɔ na woa la te ŋu ava eme. Ame ɖe le fiya di be Yesu nenɔ ye mea? Èdi be nenɔ ye mea? Emɔ ya wòfia zã ɖe ya ɖe, ele gbesɔsɔa? Alɔ̃ea? Alɔ̃e kple dzi bliboa? Alɔ̃e wu nu sia nua? Míatɔ mí ɖena dze na Yesu edziedzi lo. Mí va tsɔtsi xɔ me, melɔ̃ Yesu kple dzi blibo. E! Ne mí nɔ somɛ de croix ye wo be mí gbe dom ɖa be e, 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 mí lɔ̃ Yesu, mí lɔ̃e wu nu sia nua. Nyawo mí le toa? Nyawo mí le toa? Elɔ̃ Yesu wu nu sia nua? Ne mí le ha ɖewo dzi ma mía hadodo. Alo ne nu yi me wɔwɔ me oa, ŋgba to na Yesu be ye le o. Ne nu yi mele dzro le dziwò me oa, ŋgba gblɔ na Yesu be, Yesu melɔ̃ wò, melɔ̃ wò wu ɖokuinye, melɔ̃ wò wu nu sia nu. E. Ah, ne ewɔe nyanya woa, akpe nɔ. Vɔ ne mewɔ me oa, ke ŋgba gblɔe hã o. Ke ɖe nàgblɔ nɛ be nekpe ɖe ye ŋuti ne yealɔ̃e. Mí ŋgba nɔ ɖadze na Yesu edziedzi o. Yesu be, Ame yi lé yeƒe sewo me ɖe asi ye wòle edzi wɔma, ame mae nye ye lɔ̃la. Eye ame yi le lɔ̃ yia, ye tɔ la lɔ̃e, eye ye hã yealɔ̃e, eye yeaɖe yi ɖokui atsɔ fia nenem ƒe ame. Edzidzim la kpɔ Yesu alo? Dzidzim la kpɔ Yesua? Nu yi la wɔ hafi akpɔe ye ŋua lo. Ebe ne elé yeƒe nyawo me ɖe asia, edzi wɔ ma, efia be elɔ̃e. Eye ne elɔ̃ ye nenema, ye tɔ la lɔ̃ wò, ye hã yealɔ̃ wò. Ɣemaɣi hafi yeate ŋu ɖe ye ɖokui atsɔ fiɔ. Ne emlɔ anyi eku drɔ̃e ɖewo kpɔa be yekpɔ Yesu. Yesu ka kpɔ? Ne eku drɔ̃e be yekpɔ Yesu, ye efɔ kpɔa, evɔ. Evɔ ezu profeta ye wa lo. Yesu ka le kpɔ? Yesu ka le kpɔ? Enya be le gbɔgbɔ mea, ne me hadodo oa, nu geɖe la flu wa. Nu geɖe la flu we. Nu geɖe la flu we. Elabe Satana tsɔ na Yesu ƒe nɔnɔme ɣeaɖewoɣi. Gbɔgbɔwo tsɔ na ame ƒe nɔnɔme ɣeaɖewoɣi. Enɔ nye yi dzi ma metrɔ dzi me kaka va ɖo ga ɖe me. Eyi menɔ seminaire mi nɔna go dom menɔa mawunya gblɔm nɛa. Ɣeaɖewoɣia ekona nu ebe vinye Maria ebe nya gblɔm mele anya mekpɔ nɛ le alɔ me ɖe. Vɔ mamie lo. Mami sie. Donc mamia eya le kpɔe ekpɔe be eɖi Maria. Esɔ kple Maria na ye. Mía hadodo, Yesu aɖe eɖokui fia woa, menye drɔ̃e kuku be nya ye o. Egbe mía Togoviwo kpata mí drɔ̃e ku. Drɔ̃e kuku gbɔgbɔ ye le míaƒe anyigba dzi fifia. Ye mí le amewo blem, mí le amewo flum le yi míate ŋuia. Menye drɔ̃e kuku be nya ye o. Ewɔ wɔm ɖe Yesu be nya dzia? Èlé eƒe nya me ɖe asia? Amea ŋutɔ gbɔgblɔm be hafi yeaɖe eɖokui fia wòa, efia be elɔ̃ yeƒe nya gbɔ. Ewɔwɔm ɖe nya dzi ye to ma wɔwɔ mea, elɔ̃ ye ŋutɔ hafi yeate ŋu ɖe yeɖokui la tsɔ fiɔ. Melɔ̃ Yesu o vɔ abe Yesu kpɔ ma. Egagblɔ kpe ɖe eŋuti be, Ame yi lɔ̃ ma ɖe, ye nye ame yi lé nye nyawo me ɖe asi. Megblɔe va yi zã ɖe ya. Tɔnye alɔ̃ eyama, eye míava egbɔ, míawɔ nɔƒe ɖe eyama gbɔ. Yohanes ƒe agbalẽ ta wuiene. Kpukpui 39. Nɔviwo, le amegbetɔ yi míenye me, le xɔsetɔ yiwo míenye mea ɖe, teƒe ɖe le mía me ye nye Mawu ƒe nɔƒe, Fransegbemetɔwo be un sanctuaire, teƒe yi ne le kɔkɔe. Togbɔ be nye kple wò míenye nuvɔ̃wɔla, gake teƒe aɖe le mía me yi nye teƒe kɔkɔe aɖe yi ye míɖo la gblẽ ɖi na Mawu, fi yi Mawu di be yeanɔ, fi yi wòɖo la nɔ le nye gba kple wò me. Amegbetɔ ŋutɔa amlimanue. Fada Toma gblɔe na mí tsɔ alo? Amlimanu ɖe mínye. Nu yi kpɔ míele le gota ya, etsro koe. Nu yi ŋutɔ míenyea, medzedzem le gota o. Le amegbetɔ me, nu amlimanu ɖe li, nu deto aɖe li, nu gã aɖe li, nu ɖe yi le ame mate ŋu dzro eme kpɔ kitokito oa, nu ɖe le amegbetɔ mea, enye nu nyui aɖe. Ne teƒe ɖe le mewò, fi ma ye Mawu dzra ɖo ɖi na ye ŋutɔ ɖokui, ye Mawu la te ŋu nɔ mewòa, Enyo alo menyo ma? Enyo alo menyo? Eye ta ne mi le ememe ƒe nya gblɔm, ememe ƒe agbe ƒe nya gblɔma, ele be míadoe dzesi eye míaxɔe se be Mawu yi lɔ̃name, Mawu yi lɔ̃namea, ye be teƒe yi nye tɔ le mía mea, ye be nya gblɔm míele. L'homme intérieur, c'est comme Jésus qui est présent en nous. Parler de l'homme intérieur, c'est parler de Jésus qui est présent en nous. Le deuxième point, c'est quoi la vie dans le Christ? À un moment donné de l'histoire de notre salut, le bon Dieu a fait la promesse d'envoyer le Messie, le Sauveur. Lorsque les temps fixés par Dieu furent accomplis, il envoya son propre Fils, son unique et son bien-aimé, comme il aime lui-même l'appeler. Ce Fils, c'est le Verbe incarné. Saint Jean nous dit qu'au commencement était le Verbe, et le Verbe était tourné vers Dieu, et le Verbe était Dieu. En lui était la vie, et la vie était la lumière des hommes. Le Verbe était la vraie lumière qui, en venant dans le monde, illumine tout homme. Et le Verbe s'est fait chair et il a habité parmi nous. Jean 1, verset 1 à 14. Nɔviwo, nu yi nye ame ememetɔa, mígblɔ ya ƒe nyawoe nu. Nu kae nye agbenɔnɔ le Kristo me? Ye nye akpa velia. Eye wòva ɖo ga ɖe me le mí kple Mawu ƒe ŋutinya me, le amegbetɔ ƒomea kple Mawu ƒe mɔzɔzɔ me, abe ale yi mí katã mínyae enea. Mawu edo ŋugbe be yeadɔ Ɖela ɖo ɖa, be yeadɔ Xɔla ɖo ɖe anyigba ya dzi. Ŋugbe wònye Mawu do. Eye game su, ɣeyiɣi wòɖo ɖia eye ɣeyiɣiawo de vɔ keŋua, Mawu dɔ ye ŋutɔ Via ɖo ɖa, Evia kogo yi le esia, Evia lɔlɔ̃tɔ, abe ale ye ŋutɔ yɔnɛ enea, eya ye wòdɔ ɖo ɖa mí. Eye Via ma, Mawu nya gbɔgblɔm na mí be enye Mawu ƒe Nya ye va xɔ ŋutilã, Mawu Nya yi va trɔ zu amegbetɔ. Yohanes Le eƒe duɖoɖo nyuia ƒe gɔmedzedze, egblɔ na mí be, Le gɔmedzedzea me la, Nya la li, Nya la trɔ ɖo ɖa Mawu gbɔ, eye Nya la nye Mawu. Eye le Nya la me, agbe li, eye agbea ye nye amegbetɔwo ƒe kekeli. Agbea ye nye kekeli vavã. Yi eye wòva xexea mea, ena kekeli ma klẽ na amegbetɔwo. Enya la va trɔ zu ŋutilã eye wònɔ mía dome. Enya enye Mawu tso gɔmedzedzea me. Enya enye kekeli. Enya enye kekeli vavã. Enya ye nye amegbetɔwo ƒe agbe. Enya ma ye va trɔ zu ŋutilã eye wònɔ mía dome. Jésus est donc Dieu, mais il n'y a aucun doute qu'il soit devenu un homme pour sauver les hommes. Saint Paul proclame. Que Jésus est de condition divine, mais il s'est dépouillé, prenant la condition de serviteur. Il est devenu semblable aux hommes et reconnu à son aspect comme un homme. Philippiens chapitre 2, versets 6 et 7. Jésus a été un homme qui a vécu parmi les hommes. Il a fait l'expérience quotidienne de la vie humaine ici-bas. La seule différence entre lui et nous est que lui n'a pas connu le péché. Il n'a jamais succombé aux tentations, aux séductions, aux convoitises et aux désirs de la chair. Il a mené une vie de bien dans la plénitude de l'amour. L'auteur de la lettre aux Hébreux dit, ayant donc un grand prêtre éminent qui a traversé les cieux, Jésus le Fils de Dieu, tenons ferme la confession de la foi. Nous n'avons pas en effet un grand prêtre incapable de compatir à nos faiblesses. Il a été éprouvé en tout point à notre ressemblance, mais sans péché. Hébreux chapitre 4, versets 14 et 15. Nɔviwo nyateƒe nya wònye be Yesu nye Mawu. Evɔa ɖikeke hã manɔ eme be ame yi míle yɔ be Mawu ma eva trɔ zu amegbetɔ be yeaxɔ na amegbetɔwo, yeaɖe amegbetɔwo le woƒe xaxa me. Yesu nye Mawu vɔ egatrɔ zu amegbetɔ. Apostolo Paulo gblɔ nya ya tɔgbe na mí be Yesua Mawu ƒe nɔnɔme me ye wòle. Evɔa ebɔbɔ eɖokui, eɖi gbɔlo eɖokui ye wòtsɔ subɔla alo kluvi ƒe nɔnɔme. Etsɔ esɔ kple amegbetɔwo le nu sia nu me eye wodo dzesi le eŋuti be ame ye wònye. Efesotɔwo ƒe agbalẽ eta ve, kpukpui ade kple adrelia. Yesua ame wònye, enye Mawu, vɔ eganye ame hã. Etrɔ zu ame be yeado ha kple amegbetɔ, eye to ye kple eƒe hadodo mea, ame ne wòakpɔ ɖeɖe. Ke enye kakaɖedzi na mí be Yesu nye ame nɔ anyigba ya dzi kpɔ nɔ amegbetɔwo dome. Míaƒe nu yome míenɔna gbe sia gbe le míaƒe agbenɔnɔ me le anyigba ya dzia, Yesu hã nɔ nenem ƒe nuawo me. Eto nenem ƒe nuawo me abe amegbetɔ ene. Vovototo gã yi ne le mí kpakple dome nye be eya mewɔna nu vɔ̃. Míawo míewɔna nu vɔ̃, vɔ Yesu mewɔna nu vɔ̃. Yesu medze tetekpɔ aɖeke me o. Medze Abosam ƒe numevivi me o. Enu yiwo dzrona mí le anyigba ya dzi, míaƒe ŋutilãme ƒe dzodzrowoa, nu mawo katã mewɔ dɔ ɖe Yesu dzi o. Agbe yi wònɔ le mía domea, enu nyui ƒe agbe, agbe kɔkɔe, agbe dzadzɛ le lɔlɔ̃ blibo aɖe me. Hebritɔwo ƒe agbalẽŋlɔla gblɔ tso eŋuti be, Nunɔlagã mae le mía si, eyae to dziƒowo me heyi. Yesu yi nye Mawu Via, ye ta míanɔ tsitre sesĩe le míaƒe xɔse me ʋuʋu me. Nunɔla yi le mía sia, menye nunɔla yi ye mate se veve ɖe mía nu ɖe míaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔwo ta o. Eye wònye be ye ŋutɔ to nenem ƒe nuawo me. Wodoe kpɔ to mɔ mawo nu, eɖi mí le mɔ mawo nu ta. Yesua, exɔna na mí godokoe, ekpɔna míaƒe nublanui godokoe. Hebritɔwo ƒe agbalẽ eta ene, kpukpui wuiene yi ɖase ɖe wuiatɔ̃lia dzi. Chers frères et sœurs, certes, Jésus a fait l'expérience de la condition humaine, mais sa vie porte une empreinte spéciale. La vie de Jésus a un caractère particulier, puisqu'au commencement, le Verbe était tourné vers Dieu. Jésus, Verbe incarné, était tout tourné vers le Père. Il a vécu dans la crainte de Dieu avec une humilité incomparable, toujours porté à ne faire que la volonté de son Père, même face à la cruauté de la passion et de la mort. Il était obéissant jusqu'à la mort et la mort sur la croix, nous dit Saint Paul. Nɔviwo, enye nyateƒe matrɔmatrɔ be nu yiwo me míele to abe amegbetɔ enea, Yesu hã to nene ƒe nya ƒe, ƒe nuawo me le anyigba ya dzi. Vɔa ɖe, yeƒe agbea le tɔxɛ ɖe. Mímate ŋu tsɔ míaƒe agbe yi míle nɔa atsɔ sɔ kple Yesu tɔ. Yesu ƒe agbea le tɔxɛ ɖe. Nu ɖe do dzesi Yesu ƒe agbe ŋuti. Eye wònye be enye enya le gɔmedzedzea me ye nya ma trɔ ɖe Mawu gbɔa, eye wòva xɔ ŋutilã le eƒe ŋutilã xɔxɔ me ke hã, egatrɔ ɖe Mawu Tɔ la gbɔ. Ɣesiaɣi kpɔa, etrɔ ɖe Mawu Tɔ la gbɔ eye enɔa agbe le toa vɔvɔ̃ me, le bɔbɔenyenye yi womate ŋu tɔ sɔ kple ame aɖeke tɔ oa me. Bɔbɔenyenye gã aɖe me ye wònɔ. Ɣesiaɣia, ele gbesɔsɔ na etɔa ƒe lɔlɔ̃nuwɔwɔ. Eyi gba wɔ dɔ ɖe mía dzi tsɔ wua enye gbe ma gbe yo yi Getsemane ƒe abɔ me. Ɖoa game su, fukpekpe be game su. Eyi ye ɖokui me, ege ɖe gbedodoɖa me, ekpɔ nua nu yi dza dzɔ ɖe dzi awo ɖe fiɛ. Ebe, O papa, ne la nyoa ɖe, nu ya ma to nunye la va yia? Ne la nyoa, nu ya ne to nunye ne wòava yie. Eye wògblɔ ema vɔa, Egbatrɔ yi eɖokui me, ye wòto nɛ be, Papa, menye lɔlɔ̃nu nue míawɔ o lo, le yi le dzro ɖo kpoa, neva eme. Yesu be agbe yi wònɔa, eto vo na nye kpakple wò tɔ. Ye be agbea, ele nye agbe yeye aɖe na míawo ya. Agbe ma mele anyigba ya dzi o. Agbe yeye aɖe ye wòva ɖe, wòva ɖe gbeƒã na mí to ye ŋutɔ be agbenɔnɔ me. Yesu ƒe agbea enye etoa, enye toɖoɖo toa ƒe agbe sɔŋ ko yi ɖase ɖe kaka ku me, atitsogaŋuti ku la me ke, abe ale apostolo Paulo fia mí eye wògblɔe na mí ene. En cela, la vie de Jésus nous apparaît comme une nouvelle vie différente de la vie habituelle du monde. C'est cette nouveauté qui caractérise la vie de Jésus. Sa vie est ainsi l'accomplissement de la prophétie annoncée par Isaïe le prophète. Je ferai toutes choses nouvelles. Tu aimes cette parole-là, non? Mais est-ce que tu le dis par rapport au changement de ta vie? Non, non, non. Tu le dis par rapport au changement de ta situation. Si tu es pauvre, tu veux de l'argent. Pour toi, là, c'est chose, chose nouvelle, ça. Et ta vie? Et ta vie? Je ferai toutes choses nouvelles. C'est l'une des paroles que nous aimons souvent. Mais est-ce que nous allons dans la profondeur même de la parole? La vie que Jésus a menée est l'accomplissement de cette parole du prophète Isaïe. Une vie nouvelle. Isaïe chapitre 43, verset 19. Jésus est donc venu parmi nous dans la chair pour nous révéler cette vie nouvelle par son exemple. Il est venu inaugurer et instaurer cette vie sur cette terre. C'est pourquoi il appelle les habitants de la terre à se convertir. Le temps est accompli, nous dit-il, et le règne de Dieu s'est approché. Il a dit ça en Galilée, suite au meurtre de Jean, son cousin. Convertissez-vous et croyez à l'évangile. Le mercredi des cendres, non? Au moment où on imposait la cendre, c'est l'une des paroles que nous avons prononcées. Convertissez-vous et croyez à la bonne nouvelle. Le chrétien, c'est donc celui qui, à la suite du Christ, et comme lui, s'engage dans l'esprit du renouveau. Je ne parle pas du renouveau charismatique. Mais je ferai toutes choses nouvelles. C'est l'esprit du renouveau. Le renouveau promis par Dieu. Et ce renouveau doit commencer par toi-même. Le renouveau, c'est ta conversion. Le renouveau, c'est la nouvelle vie que tu dois expérimenter. C'est ça le renouveau. Renouvellement du cœur, renouvellement de la pensée, renouvellement de la mentalité, renouvellement intellectuel et spirituel, et enfin, renouvellement de notre agir et donc de toute notre vie. Ce renouvellement est bâti sur le bien et sur son accomplissement. Rien que le, le bien accompli dans l'amour, par amour et pour l'amour. Nous sommes donc appelés à faire une traversée, à faire le passage du monde habituel à un monde nouveau, de l'obscurité à la lumière, du mensonge à la vérité, de la violence à la non-violence, de la guerre à la paix, de la haine à l'amour, de l'injustice à la justice, de la mort à la vie, de Satan à Dieu, de l'esclavage à la liberté, de la domination. À la souveraineté. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, nya Yesu he va ya. Anɔ agbe le Yesu me be nya yi wòhe va ya. Míɖo la yi mía ɖokuiwo me. Mesu ko be abe yenye Kristotɔ ko evɔ. Mesu ko anɔ dzidzɔ kpɔm be wole Mawu tsi na ye. Mesu ko anɔ communion mim koa evɔ. A enua ŋutɔ li eɖo la. Ne menua ŋutɔ wɔm oa, ye communion mi ma blewu. Blewu lo. Nɔvinye blewu. Kristotɔ nyenyea menye nume be nya ye o. Eye menye gota hã be nu ye o. Yesu va anyigba ya dzi ɖe yeyenyenye ta. Yeyenyenye. Agbe yi Yesu nɔa, edzedzem na mí be agbe ma to vo na agbe yi mí nɔna edziedzia. Agbe yeye ye wònye. Ne míexɔ Yesua, míanɔ agbe yeye ana be agbe xoxoa aɖi hawo mi le me. Ne magbɔn vi ɖe. Ne míexɔ Yesua, awɔ mí yeye. Lana be agbe xoxoa la dzo. Míanɔ agbe yeye ne míexɔ Yesua. Ne míexɔ Yesua, awɔ mí yeye. Lana be agbe xoxoa la dzo. Míanɔ agbe yeye. Agbe yeye xoxoa la dzo. Agbe yeye la va. Míanɔ agbe yeye xoxoa la dzo. Agbe yeye la va. Míanɔ agbe yeye. Agbe yeye xoxoa la dzo. Agbe yeye nava. Míanɔ agbe yeye xoxoa la dzo. Agbe yeye la va. Míanɔ agbe yeye. Nɔvinye Yesu me nɔnɔ vavã ye be nya gblɔm míele. Ne magbe yeye nɔm oa, agbe ye Yesu ƒe agbea nye kpɔɖeŋu na ne mele agbe ma tɔgbe nɔm oa, mekpɔ dze Yesu yome o. Egba le xexea me ko. Nu yi de dzesi Yesu ƒe agbe yi wòva nɔ le mía dome ŋutia ye nye nu yeye yi míekpɔ le egbɔa. Eye Yesu ƒe agbea enye nya yi profeta Yesaya gblɔ ɖi ƒe mevava. Mawu gblɔ to Yesaya dzi be, Mawɔ nu sia nu yeye. Mawɔ nu sia nu yeye. Hafi nu sia nu nazu yeyea, etsɔ amegbetɔ ƒe agbe yi nɔm wòle gbɔ. Yesu ƒe agbea ye nye yeyenyenye ma yi ƒe nya ye Yesaya gblɔ ɖi. Mílɔ̃na nya ma veve ɖe, vɔ ne mía míle gblɔ ma, gɔmesese bu sɔŋ koe le mía si. Egɔme nye be menye wɔamenɔa, ne nu la zu yeye, ame la trɔ zu gatɔ. Alo? Nenema ye mía mítsɔnɛ ɖoe. Wobe Yesu be yeawɔ nu sia nu yeye le míaƒe agbe me. Egblɔe ɖe teƒe Mawu gblɔe nyanyawo. Leke ese gɔme ɖoe? Wò ŋutɔ èle nya ma vɔ be yeatrɔ zu gatɔ. Wò ŋutɔ agbe wò ale ɖo ɖe vɔ be Mawu nena be yeatrɔ zu ame yi leke? Ao. Nu yi dzɔdzɔm ya menye gota ƒe nya gblɔm míele. Nu yi nye le gota ya, ele va wu enu gbe ɖeka ese tsɔ nyuie ɖe. Yesu va mía dome le anyigba ya dzi le ŋutilã me be yeava ɖe agbe yeye ma tsɔ fia mí to ye ŋutɔ ƒe agbe ƒe kpɔɖeŋu me. Jésus est un exemple pour nous par sa vie. Yesu va ʋu nu le agbe yeye ma nu eye wòɖo agbe ma ɖe anyigba ya dzi be mía anyigbadzitɔwo hã míanɔ agbe yeye va nɔa eye tso dziƒo va agbe yi wonɔna le dziƒo nutowo mea, ye tsɔ agbe ma va anyigba dzi, míawo hã míanɔ nenem ƒe agbe le xexe ya me. Eye tae eyɔ anyigbadzitɔwo katã yiwo míenyea hena dzimetɔtrɔ. Dzimetɔtrɔ be nya Yesu tsɔ va. Egblɔ na amewo le Galilea. Be ɖe ɣeyiɣiawo de vɔ keŋ, Mawu Fiaɖuƒea eva ɖo vɔ. Eye ta mitrɔ le miaƒe dziwo me, eye miaxɔ nyanyui la dzi se. Gayime ye wowu Yohane Batista le Yɔdan ƒe tɔa gbɔ ye Yohane, ye Yesu dzo va Galilea nutowo mea, ye wòde asi nya ma gbɔgblɔ me. Be gamea su vɔ, Mawu Fiaɖuƒea le mia gbɔ vɔ. Vɔ mitrɔ dzi me ne miaxɔ nyanyui la dzi se hafi miate ŋu kpɔ gome le Fiaɖuƒea me. Kristotɔa nɔviwo ye nye ame yi ye le Kristo yomea, eye abe Kristo ŋutɔ enea, etsɔe ɖo eɖokui dzi be yeanɔ agbe le yeyenyenye ƒe gbɔgbɔ me. Abe Kristo ene, eye le Kristo yomea, anɔ agbe le yeyenyenye ƒe gbɔgbɔ me. Il faut vivre dans l'esprit du renouveau. Ee, yeyenyenye ma, edzi me tɔa, edzi wòɖo la trɔ. Ne dziwò nye kpedzi, ne dziwò nyunyɔ, ne nu baɖawo xɔ anyinɔ ɖe dziwò me, woɖe asi ɖe mewòa, ne be etrɔ zu Kristotɔa, efia be ɖo la ɖe mɔ Wola dzra dziwò ɖo. Mawu gblɔ be yeana edzi yeye mí, alo? Mawu be yeana dzi yeye mí ne be yeatrɔ zu Mawu vi le Kristo mea, ekema edzi baɖa wɔa edzi nana be ezuna ŋutasẽla, enyena ame vɔ̃ɖi ye le gblẽna nua. Edzi ma, eɖo la ɖe asi le dzi ma ŋuti ne woatsɔ dzi yeye nɔ. Eɖo la trɔ le susu me, le renouvellement de la pensée. Eɖo la trɔ le susu me. Le ye nuawo kpɔm ɖoa, nenema ye Mawu le kpɔea? Mawu tɔa dzi yeɖo la kpɔe ɖoe. Vɔ ne be ye tɔa dzi ko wòanɔa, mi kple Mawu mi ŋgba le ɖeka. Yeye nyenye be nya yi va mele ŋuti dɔ wɔm o ta menye Kristotɔ. Edziwò la trɔ, susu ɖeɖe wòwo la trɔ. Renouvellement de la mentalité, je ne sais pas comment il faut expliquer ça. Amegbetɔwo gbɔ susu ɖeɖe be nya koe le afi sia afi. Renouvellement intellectuel, míaƒe nunyawo ŋutɔ tsã ɖe. Nunya yi Mawu na mía ɖe. Míɖo la ɖe asi le mía ɖokuiwo ŋuti, Gbɔgbɔ Kɔkɔe la trɔ míaƒe nunya. Gbɔgbɔ la trɔ míaƒe nunya. Menye nunya yi wodzi wò kplea ye la gba nɔ asiwò ne èle Mawu me. Tɔtrɔ le gbɔgbɔ me. Azu ame yeye le gbɔgbɔ me. Ne wole Mawu tsi na wòa, nɔvinye, ne ètrɔ subɔla va yi ye wole Mawu tsi na wòa, àtrɔ le gbɔgbɔ me alo? Èɖo la trɔ le gbɔgbɔ me. Ŋgba ɖo la do ka kple gbɔgbɔ yiwo me nɔ tsã, ƒe asi me nɔ tsã o ɖe. Gbɔgbɔ yiwo dzesi tsã ne ge ɖe Mawu mea, efia be èɖe afɔ ɖe be yeatrɔ ye ta gbɔgbɔ mawoa, migba kple woa, nya ɖeke ŋgba le mia dome. Nya ɖeke ŋutɔ ŋgba le mia dome. Mitrɔ nyawoa? Mitrɔ nyawoa? Mitrɔ nyawoa? Mitrɔ ŋdɔkutsu me. Vɔ mi metrɔ zã me. Mi ŋutɔ mise nya yi gblɔm mele ya gɔme. Mitrɔ le ŋdɔ me. Mi metrɔ le zã me. Mitrɔ le lo me. Vɔ mi metrɔ le village o. Ne mí le Yesu me, míaƒe nu yiwo míewɔna hã ɖo la trɔ. Le renouvellement de notre agir. Míaƒe nuwɔnawo ɖo la trɔ. Eɖo la trɔe. Ne nu nyunyɔ míwɔna tsã, ne hlɔ̃ mídɔna tsã, ne eva do go kple Yesua, magbate nye hlɔ̃dɔla le Yesu me o ɖe. Ne egba nye hlɔ̃dɔla vɔ be Yesu le ye mea, Yesu dɔna hlɔ̃ ya? Yesu medɔna hlɔ̃ o ɖe. Míaƒe agbea ŋutɔ kekeŋ kpoa, ela trɔ kple nu yiwo ku ɖe míaƒe agbe ŋuti le anyigba ya dzia. Míaƒe yeyenyenye ma, nuwo be tɔtrɔ ma, wotui ɖe enu nyuie dzi, enu nyuie wɔwɔ dzi. Eye nu nyui ma, ne woawɔea, lɔlɔ̃ me ko wola wɔe le. Lɔlɔ̃ ye wola tsɔ wɔe. Lɔlɔ̃ ta ye wola wɔe ɖo, eye wola wɔe hena lɔlɔ̃. Yesu be agbe mea, mewɔ ŋɖeke na ye ŋutɔ ɖokui o. Nusianua lɔlɔ̃ ye wòtsɔ wɔe. Ewɔe na lɔlɔ̃. Ewɔe kple lɔlɔ̃. Kpɔɖeŋu ma ye wògblẽ ɖi na mí be le míaƒe agbe mea, ne mídi míatrɔ zu ame yeyewoa, ele na mí be nusianu yi míawa wòanye nyuie. Vɔ nyuie ye dza wɔa, awɔe kple lɔlɔ̃ ye. Awɔe ɖe lɔlɔ̃ ta. Awɔe hena lɔlɔ̃, menye ɖe susu bubu aɖeke ta o. Ɖo aga ɖe mɔa míewɔna nyuie vɔa, mía ŋutɔ mínya nuyi míle dia. Ne èna nu ɖe nɔviwò egbea, Kple susu be tsɔ yi gbɔna yi tse yave bia lɔlɔ ema via. Elɔlɔ ema o. Ao. Nɔviwo, wole mía yɔm le Yesu me. Mawu le mía yɔm be míadze agbagba ne míatso toa la, míadzo le go ya dzi ayi go kemɛ dzi. Yesu gblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo edziedzi be mina míadzo le fiya ne míayi afi bubu. Yesu didim be wò netso tɔa adzo le xexe ya me ne yeakplɔ wò ɖo ta xexe bubu aɖe me. Yeakplɔ wò ɖo ta xexe bubu aɖe me. Fi ye nu sia nu le yeye lea, yeakplɔ wò yi ɖe fi ma. Elɔ̃ be yeatso tɔa? Elɔ̃ be yeatsoea? Eɖo la zɔ mɔ ɖe adzo le afi ɖe ayi afi ɖe, adzo le nuɖe gbɔ ayi nu yeye aɖe gbɔ. Agbe xexe ye me èle tsã kple agbe ye nɔna tsã alɔ̃ be yeadzo le nenem ƒe xexea me, yeadzo le nenem ƒe agbea gbɔ ne yeadzo yi ɖe xexe yi me ye Mawu yɔ ye be ye neva lea. Yesu be nya dzɔ lo. Il a dit à ses apôtres, Vous êtes dans le monde, mais vous n'êtes plus de ce monde. Mi le xexe ya me ya tso gakea mi ŋgba nye xexe ya tɔ. Ame yiwo lɔ̃ be yeadze eyomea, nya ma ye wògblɔ ku ɖe wo ŋuti. Fifia yi mikplɔm ɖoa, enu bu ku ɖa mía míle wɔ. Agbe bubu míle nɔ. Mile xexea me, mile anyigba ya dzi vɔa, mi ŋgba nye xexe ya me tɔ. Nɔviwo, míadzo le viviti me ava kekeli nu. Míadzo le adzeɖaɖa kple alakpadada me ava nyateƒe gbɔ. Míadzo le tukaɖawɔwɔ me. Míatrɔ zu ame yiwo woŋgba wɔna tukaɖa kple akpasesẽ be nu oa? Kristotɔa anɔ violã gasiagamea? Kristotɔa atsɔ tu ɖe hawòvi dzia? Kristotɔa adza ve na nɔviwo be ŋgba ƒo nuƒo oa? Vɔ communion xɔ ma. Kristotɔa le aƒewò me menyo, edɔwò me menyo, edu yi me nèlea menyo. Ame sia ame vɔ etrɔ zu bibi. Yesu nye bibi ya? Yesu menye bibi o ɖe. Kristotɔ menye na ame yi wɔna tukaɖa. A ɖoa Yesu ŋutɔa efa tu nenemae. Míɖo la dzo le aʋawɔwɔ gbɔ azu ŋutifafa ƒe dɔwɔnuwo. Míanye ŋutifafa ƒe ame. Mesu ko va tsɔ nu agblɔ be míawɔ ŋutifafa ƒe dɔ. Wò ŋutɔ aɖe, ènye ŋutifafa ƒe dɔwɔnua? Ènye ŋutifafa ƒe amea? Èle wɔ ŋutifafa le fi wole lea? Ele be míadzo le fuléle gbɔ, míage ɖe lɔlɔ̃ me. Ne ame aɖe lé na fu amea, amea Yesu melé eme o. Ɖoa Yesu melé na fu ame o. Ne èlé na fu ame, ne ègbe na be yematsɔ ke o, nɔvinye le Yesu me nyanya oa? Yesu le eme oa? Le atitsoga ke dzi ɖa hã, Yesu kpɔ toa kaka ye wòto nɛ be, Papa, tsɔe ke wo. Ye wògblɔ alo? Wò ya be nu ye wowɔ na yea, egblẽ yeƒe agbe dome nyanyawoe, wogblẽ agbewò dome. Vɔ be yematsɔ ke o ɖe? Yesu amatsɔ ke be Mawu wònyea? Míadzo le nu madzɔmadzɔ gbɔ ne míazu nu dzɔdzɔe wɔlawo. Míazu dzɔdzɔenyenye ƒe amewo. Adzo le nu madzɔmadzɔ gbɔ aku ɖe dzɔdzɔenyenye ŋuti. Adzo le ku me age ɖe agbe me. Enu yeye Yesu tsɔ va ye nye agbe. Ekue le anyigba dzi tsã. Yesu be nàdzo le ku me ne nàge ɖe agbe me. Adzo le Abosam ŋu kple eƒe nuwo gbɔ ne nàge ɖe Mawu me, atrɔ zu Mawu tɔ, adzo le kluvinyenye me ne nàge ɖe liberté, vovo me, maganye kluvi o vɔa atrɔ zu vovo be ame. Adzihawo ŋgba gbɔna mia gbɔ zã ɖe ya. Ame dziɖuɖu akpasesẽ eɖo la do go le eme. Wòya magba te nye ame yi ke le ɖu amewo dzi akpasesẽ o. La domination n'est pas chrétienne. Seule la souveraineté est chrétienne parce que le Dieu que nous adorons, il est souverain. Anɔ ɖokuiwò si. Dzizizi manɔ eme. Alo mazi ame aɖeke dzi o. Ye nye nya, ɖe mɔ na ame sia ame wòanɔ eɖokui si. Hadzilawo mi lea? Vovo le vovo me. Ɖela Yesu tɔ menye, eye wɔ mablɔ ɖevi. Vovo le vovo me. Vovo le vovo me. Vovo le vovo me. Vovo le vovo me. Ɖela ye. ɖevi. Egblɔ nam be tanye ye wɔ anyigba la ɖo. Mazɔ azɔli mawɔ akɔ ɖe dzi vovo me. Ɖela Yesu tɔ menye. Ewɔ mezɔ ablɔɖevi. Egblɔ nam be tanye ye wɔ anyigba la ɖo. Mazɔ azɔli mawɔ akɔ ɖe dzi vovo me. Vovo le vovo me. Vovo le vovo me. Oh, ɖela Yesu. Ewɔ mezɔ ablɔɖevi. Egblɔ nam be tanye ye wɔ anyigba la ɖo. Mazɔ azɔli mawɔ akɔ ɖe dzi vovo me. Akɔ wa ŋgba. La dernière partie, la prière comme source d'épanouissement. Bien-aimé, la vie pour l'être intérieur et la vie que nous sommes appelés à mener dans le Christ et avec lui, humainement, nous paraissent comme hors de portée, une utopie, quelque chose d'irréalisable. Nous allons dire que c'est compliqué et nous le disons souvent. Qui peut vivre comme le Christ? Parfois, nous tentons de nous excuser en disant que Jésus est Dieu. Tu l'as déjà dit une fois, non? Mais rassurons-nous que le bon Dieu ne peut jamais demander l'impossible et l'irréalisable à ses enfants. En plus, il est là pour nous accompagner et nous soutenir de sa grâce. D'où la nécessité de la prière. Tout ce que nous disons ce soir est possible grâce à une vie de prière basée sur la parole de Dieu. Comme la prière nous plonge en Dieu, nous met en communication avec lui. En retour, Dieu donne la force et tout ce qu'il nous faut pour la réalisation d'un tel projet de vie. Les saints sont là qui témoignent que le renouveau annoncé par Jésus-Christ est réalisable. Il nous suffit de nous appuyer sur lui par une vie de prière constante et permanente. La prière nourrit, fortifie et fait grandir l'homme intérieur et elle nous entraîne ainsi à vivre dans l'esprit dans lequel Jésus lui-même a vécu. Nɔviwo, nya yiwo míese zã ɖe ya, nu yi míenye le eme, le míɖo la nɔ le eme me, kple agbe yi míanɔ le Yesu me, míenya míse zã ɖe ya, le amegbetɔ kple ŋutilã yiwo míenye ƒe nukpɔkpɔ nua, nenem ƒe nua mele, mele asitsɔƒe na mí o, alo? Mele asitsɔƒe na mí o. Enye nya ko gblɔm míele ko, nu yie ɖewohĩa mele míaƒe wɔwɔ nu o, ye nye nu yi míate ŋu susua. Míagblɔ ŋutɔ gɔ̃ hã be nua ɖe fu viɖe be amegbetɔ anɔ agbe abe le Yesu nɔ agbe ene pɛpɛpɛa, eɖe fu na mí viɖe. Mekae la te ŋu nɔ nene ƒe agbe o? Agbe Yesu va nɔ le anyigba ya dzi, mekae la te ŋu nɔ agbe ma? Eye ga aɖewo me woa, ne míatsɔ tso nya na mía ɖokuiwoa, mígblɔna be Yesu ya Mawue loo. Alo? Egblɔe kpɔ vɔe. Fi yi wodzu wò le eye bla godzi be yedza vɛ wɔ tukaɖa, ye ame ɖe to na wò be, O nɔvinye Kristotɔ enye. Eto nɛ be, O tso, Yesua Mawue, míaɖee aku ati kɔ vɔ ne mída kɔa vɔa, ne míatrɔ va gbɔ. Alo? Egblɔe kpɔ alo? Mítsona nya na mía ɖokuiwo be míawo ya ŋutilã kple ʋu ko míenye, amegbetɔ míenye, Yesu ya Mawu ye, vɔ enye amegbetɔ alo menye amegbetɔ o. Yesu mefa avi misea? Wobe fa avi le Lazaro be tsɔxɔ me. Mise be Mawu fana avi ya? Nɔviwo, míɖo la ɖo kakaɖedzi tɔxɛ aɖe be Mawu nyuie yi ne le mía si míele subɔa ɖe. Mate ŋu biɔ nu yi mí mate ŋu wɔ o, nu yi mele asitsɔƒe na mí oa, mate ŋu biɔ mí o. Evinɔ ka? Ye la to na evia ƒe vevi be nedro yebese tukpe ɖe ta yeatu yebese le ta nɛ. Evinɔ ka ate ɖo nu mawɔmawɔ na vi alo 2 ans vi abe ne be do dzoa? Ela te doea? Ne wò amegbetɔ nu yi viwò mate wɔ me ɖo nɛ nɛ oa, Mawue la va ɖo nu yi mate wɔ oa, Mawu la ɖoe na woa? Ne le tame nɔ be nu yi Mawu le gblɔa, ye mate wɔe oa, gake ame la va yi ŋkɔ. Si un élève va à l'examen et peut-être il n'a pas même pas encore, il n'a pas vu les épreuves, il se dit à lui-même qu'il ne peut pas. Qu'est-ce qui va se passer? Il a échoué avant même l'examen. Et devant l'épreuve, quelles que soient, je ne sais pas, les difficultés qu'il rencontre, s'il dit il ne peut pas, c'est qu'il démissionne. Alors que s'il dit je peux, il prendra le temps de lire, de relire l'épreuve et une lumière lui viendra. Ne amegbetɔ gbe gblɔ le ebe susu me, ne gblɔ le ɖokui me be nu ya ye mate ŋui o koa, mate ŋui tsa gbeɖe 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 gbeɖe. Mawu mate ŋu ɖo nu yi mate ŋu o wa, Mawu mate ŋu ɖoe na wò o ɖe. Yi la te ŋu wɔe ta ye Mawu le ɖom na wò ɖoe. Ta ŋgba gblɔ le dziwò me be ye mate ŋu o. Tsɔ kpe ɖe míaƒe ŋutete ma ŋutia, Mawu megblẽ mí ɖi o ɖe. Egba le mía ŋutie, eye zɔna mɔ kple míe, eye kpena ɖe mía ŋuti kple eƒe amenuvenue. Ne èɖo be yeawɔ nu nyuia, Mawu la kpe ɖe ŋutiwòe. Ela na wò ŋusẽ yi nàtsɔ wɔe, ela na wò amenuvenu yi nàtsɔ wɔea. Ta ŋgba gblɔ be yemate ŋu o. Ne Mawu gbɔ míaxɔ nane tso ye míate ŋu wɔ nu yi wòɖo na mía, ke ehiã be míanɔ gbedodoɖa me. Fi mae gbedodoɖa le vevie ɖe le. Ɖoa Mawu di be wò nenɔ agbe yeye aɖe. Vɔ ŋutilã kple ʋu le nye. Mawu la na wò ŋusẽ amenuvenu yeakpe ɖe ŋutiwò be àte ŋu nɔ nene ƒe agbe yeyea. Gbedodoɖa ye kplɔna ame yina ɖe agbe yeye nɔnɔa me. Nu yiwo katã míese tso Mawu gbɔ, eye wose míele ŋkeke yawo me, eye míegase wòtrɔ ya, míla te ŋu wɔe. Ele tsɔƒe na mí, ele alɔtsɔƒe na mí. Nenye be mínye gbedodoɖa ƒe amewo, eye míaƒe gbedodoɖa mítunɛ ɖe Mawu ƒe nya dzi. Abe ale yi mínye enea, gbedodoɖa kplɔna mí mígena ɖe Mawu me, age ɖe Mawu me. Mi kple Mawu mia partager réseau ɖeka, miate ƒo nu kple mia nɔewo le gbɔgbɔ ɖeka me. Enu nyui aɖe ŋutɔ wònye. Ne gbe dom ɖa, gbedodoɖa kplɔna ame wogena ɖe Mawu me. Eye ne ge ɖe Mawu mea, magbate ŋu do va agbalẽ o. Ne atrɔ gbɔ, ne nado go le Mawua me, ne ekpa gbedodoɖa, akpɔ be Mawu na yi ŋusẽ yeyewo. Ale be nu yiwo katã wòɖo na wòa, nàte ŋu wɔe. Agbe yi be nya be gblɔ na wòa, nàte ŋu nɔ nene be agbe. Ɖoa egegem ɖe Mawu me ɣesiaɣi le gbedodoɖa me. Enu yi Mawu le gblɔ mí la te wɔe. Ame kɔkɔewoa, wole ɖase ɖim na mí be nu yi Mawu le yɔ mí na, ele wɔwɔ me na mí. Ne menye o, ame kɔkɔewo manɔ anyi o. Agbe yeye ma mí la te nɔe ye na be amewo le mía dome wozu ame kɔkɔe ɖo. Esu na mí ko be míaziɔ ɖe Kristo ŋuti, míanɔ Kristo me le gbedodoɖa me ɣesiaɣi, gbedodoɖa atraɖii. Míŋgba gbɔdzɔ le gbedodoɖa me o, míŋgba ɖe asi le gbedodoɖa ŋuti o, míŋgba nɔ alɔ̃ dɔm le tsitrenu o. Ame yi le gbɔgbɔ mea, ame yi le nɔ gbɔgbɔ me ƒe agbea, mate ŋu do kpo gbedodoɖa o. Tu n'arrives pas à prier parce que tu n'expérimentes pas la vie spirituelle. C'est tout. Gbedodoɖa enyina Ame yi le mía mea, edonɛ ŋusẽ, enana wòtsina ɖe edzi. Eye ne ame ma kpɔ ŋusẽ, etsi ɖe edzi koa, ekplɔna mí be míanɔ agbe le gbɔgbɔ yi me Yesu ŋutɔ nɔ agbe lea. Nɔvinye, míaƒe agbewoa gbɔgbɔ ɖe me mínɔnɛ le lo. Anɔe le Mawu tɔa me loo, anɔe le amegbetɔ ƒe gbɔgbɔ me loo, alo anɔe le gbɔgbɔ bu me. Il y a pas de vie sans esprit. Ou soit tu te laisses conduire par l'Esprit de Dieu, ou soit tu te laisses conduire par l'esprit humain, ou soit tu te laisses conduire par notre esprit. C'est cela. Yesua, Mawu ƒe gbɔgbɔ me ye wònɔ. Eye ta mía me yiwo be mí le Yesu me, Yesu le mía mea, gbɔgbɔ ma ke mee míeɖo la nɔ. Eye gbedodoɖa ye la wɔe. Kristotɔ Katolikotɔ, kɔsiɖa ya mea, mídi be nànyɔ, anya nui nye gbedodoɖa kple eƒe nyui yi wòwɔna na ame. Gbedodoɖa be asixɔxɔ le yi wòle vevie ɖe ɖoa, ne nànɔ gbe dom ɖa, nɔ klo dzi ɣesiaɣi, eye klo dzi nɔnɔ oa, menye Mawu nam nu maɖu koe o la. Mawu nam srɔ̃ maɖe, Mawu nam fu mafɔ, Mawu wɔ nam leke d'accord. Mais wò ŋutɔ aɖe, tu demandes tout sauf ce qui est bon pour toi-même. Prier, c'est donc aller à la source. Cette source, c'est Dieu. C'est lui qui arrose nos cœurs arides et nos vies desséchées par l'eau de sa grâce. Puisque la prière est le lieu de rencontre avec Dieu, il se passe à cette rencontre des choses que nous ne pouvons pas dire et que l'on ne peut vraiment pas expliquer. Lorsque Dieu vient à la rencontre de celui qui prie, il ne se contente pas de lui donner seulement ce qu'il demande. Au-delà de nos demandes, Dieu fait de multiples actions en notre faveur lorsque nous prions. C'est pourquoi il est nécessaire de prier. Jésus, en tant qu'être humain, était toujours en prière. Lorsque nous prions, nous invoquons Dieu, nous l'appelons, nous l'invitons et il répond. Il vient à nous pour nous écouter. Étant un foyer de lumière, en se rapprochant de nous, sa lumière nous envahit, nous pénètre et détruit ainsi en nous et autour de nous toutes sortes de ténèbres. Cette lumière nous guérit et guérit aussi nos cœurs. La lumière divine nous transforme. Elle permet aussi à nos yeux de bien voir en nous approchant dans la prière et en agissant envers nous, Dieu nous met en confiance et il nous donne l'assurance et nous donne aussi le courage d'avancer. Il nous donne une certaine force, ou mieux, il devient lui-même notre force. Lorsque nous nous, nous engageons dans l'intimité avec le Christ, dans une vie de prière basée sur la parole de Dieu, nous grandissons spirituellement et nous grandissons aussi en sagesse. La vie divine que nous avons reçue au baptême se développe. Notre être intérieur s'affermit et notre vie dans le Christ s'améliore. Nɔviwo, gbedodoɖa kplɔna mí míyina ɖe míaƒe agbea ƒe dzɔƒe. Fada Toma gblɔe na mí tsɔ. Míaƒe agbea ƒe dzɔƒe, fi mae gbedodoɖa kplɔna mí ɖo ta. Eye agbedzɔƒe ma ye nye Mawu. Mawu ma ye wuna tsi alo dena tsi míaƒe dzi yiwo ƒu kplakplakpla, míaƒe agbe yiwo me tsi megbale agbetsi ŋgbale oa. Mawu ƒe tsi dzana ɖe mía dzi, etsi ma ye nye eƒe amenuvenu. Míxɔna amenuvenu tso Mawu gbɔ. Eye wònye be gbedodoɖa nye mí kple Mawu ƒe godoƒe. Egbe, egodoƒe ma ɖe nɔviwo. Ne Mawu kple amegbetɔwo do go le gbedodoɖa mea, nu geɖewo dzɔna ye mímate ŋu gblɔ o, eye gɔme mímate ŋu ɖe na mi hã o. Wò ŋutɔ wòe la wɔ nua kpɔ ye la nya ale yi ye wòlea. Ne Mawu va do go amegbetɔ yi gbe dom ɖaa, meɖe ko Mawu tsɔna nu yi amea le biɔa tsɔna nɛ ko vɔ o. Dieu nous donne bien au-delà de ce que nous lui demandons. Mawu tsɔna nu yiwo mímebia o, nu yiwo ŋuti mímeɖo ŋku ɖo oa, Mawu wɔnɛ na mí nenye be mívae do go kplii le gbedodoɖa me. Eye nu geɖewo Mawu wɔna nenye be míele gbe dom ɖa. Nu geɖewo wòwɔna ne míele gbedodoɖa me ɣesiaɣi. Eya ta wòle vevie ɖe be míŋgba ɖe asi le gbedodoɖa ŋuti o. Yesu ŋutɔ abe amegbetɔ enea, ɣesiaɣia ele gbedodoɖa me. Nɔviwo, ne míle gbe dom ɖa, míyɔna Mawu, míkpenɛ, míbianɛ be wòava xɔ na mí, eye Mawu tɔna. Egogona mí, evana be yeava ɖo to mí. Quand tu invoques Dieu, ce Dieu-là, il se rapproche de toi. Mise kpɔ be ame ɖe le trɔ̃subɔlawo gbɔ ye woyɔ gbɔgbɔ ɖe meva kpɔ oa? Mise kpɔa? Ne woyɔ trɔ̃a, etrɔ̃a tɔna alo? Ne woyɔ vodua, vodua tɔna. Ne adzetɔ yɔ adzea, adzea tɔna. Ewò koe ne èyɔ Mawua, èsusunɛ be yebe Mawu metɔna o. Eɖokuiwò blem ye lo. Ne èyɔ Mawu kpoa, etɔna, evana, nya yi le asiwòa, migakplɔe mi la gblɔe. Eyi Mawu nye kekeli ta, ne Mawu gogo ame aɖe le gbedodoɖa mea, yeƒe kekeli klẽna ɖe amea dzi, yeƒe kekeli gena ɖe amea me. Ale be ne viviti, amea le viviti ɖe me alo viviti ɖe le amea mea, Mawu ɖena viviti mawo ɖa, enyana vivitiawo ɖa, eye Mawu ƒe kekeli ma ŋusẽ le esi ye Mawu tsɔ yɔna dɔ mí, etsɔ yɔna dɔ míaƒe dziwo. Mawu ƒe kekeli enana míaƒe nɔnɔme trɔna. Ekpena ɖe mía ŋuti be míakpɔ nu kple míaƒe ŋkuwo ŋutɔ gɔ̃ hã. Míakpɔ nu nyuie ɖe. Eye Mawu le gogo mí le gbedodoɖa me, eye ewɔna nu sia nu ɖona na mía gbɔa. Mawu le de dzi ƒo na mí. Ele na mí kakaɖedzi. Ele do ŋusẽ mí be míaɖe zɔ ne míayi ŋkɔ. Mawu nana mi ŋusẽ tɔxɛ aɖe alo Mawu ŋutɔe nye na ŋusẽ le mía me. Ma force et mon chant, c'est le Seigneur. Il est pour moi le salut. Ŋusẽ nye kple hadzidzi nye ye nye Aƒetɔ la. Psaume 118 ou 117. Ŋusẽ nye kple hadzidzi nye ye nye Aƒetɔ la. Mawu nye na míaƒe ŋusẽ. Nenye be mí dzro vevie be mía kple Yesu ƒe xɔlɔ̃nyenyea wòanɔ tɔxɛ ɖea, ele na mí be míanɔ agbe le gbedodoɖa me. Gbedodoɖa kple mawunya ye mí la ɖe le asi, ela kpe ɖe mía ŋuti be míatsi le gbɔgbɔ me, míatsi le nyasã me. Mawu ƒe agbe yi míexɔ le Mawu tsilele mea, agbe ma hã ela vlu, ela de ŋkɔ le mía me. Eye ame ememetɔe be nya mígblɔ zã ɖe ya, nenem ƒe amea, ela li ke, eye wòali ke le Kristo me. Ela na be míaƒe agbee míle nɔ gota tsã, míaƒe agbea, ela ganyo tsɔ wu tsã. Bien-aimés, lorsque nous prions, élargissons notre cœur à la mesure du cœur de Dieu. Nous accrocher seulement à ce que nous demandons, c'est nous appauvrir, c'est limiter Dieu dans ses actions en notre faveur. La persévérance dans la prière, dans une ouverture totale de notre cœur, est un véritable chemin de la conversion et de la transformation. L'épanouissement de l'être intérieur et de la vie dans le Christ dépendent d'une vie de prière assidue et constante. Mettons-nous donc avec amour et détermination à cette école de prière si nous voulons que se réalise en nous et dans notre vie le renouveau ou la transformation promise s'accomplit. Ce que l'on fait avec amour, chers frères et sœurs, ne fatigue pas. Quand on fait quelque chose avec amour, on n'est jamais fatigué. Si notre prière est faite avec amour et dans l'amour, on ne sera jamais fatigué. Ne passons pas nos journées à vaquer à nos occupations sans nous soucier de la prière. C'est la manifestation d'un découragement, d'une déception ou d'un désespoir que de ne pas prier. Nɔviwo, gbedodoɖa léle ɖe asi le veve ɖe, eye ne míenye be do gbe ɖa, míaʋu míaƒe dzi ne wòaʋu abe ale yi Mawu ƒe dzi ʋuna ene. Ela kpe ɖe mía ŋuti geɖe. Ne eva gbedoɖaƒe, nya yi le tsɔ va ye ko lé ɖe asia, ele si be èle gblẽ kesinɔnu ɖe gbe na ɖokuiwò nene koa? Eɖo la ʋu dziwò na Mawu. Aʋu dziwò. Le yi Mawu ʋuna eƒe dzi na amea, nenema wò hã nàʋu dziwò. Efia be ne èdza do gbe ɖa, doe ɖa ɖe wò ŋutɔ ɖokuiwò ta, wofia mí tsɔ. Agadoe ɖa ɖe ame bubu hã ta. Kutrikuku le gbedodoɖa me, le mía ɖokuiwo ʋuʋu blibo me ye nye mɔ yi kplɔna ame ene ɖe dzimetɔtrɔ me, eye tɔtrɔ yeyewo vana míaƒe agbe me, ne ame yi míenye le eme kple agbe yi míanɔ le Kristo me. Ne míate ŋu yi edzia, etso míaƒe gbedodoɖa atraɖii gbɔ. Eya ta nɔviwo, míaɖe asi le mía ɖokuiwo ŋuti Míanɔ gbedodoɖa me kple lɔlɔ̃ gã aɖe. Míasrɔ̃ nu le Yesu gbɔ. Míage ɖe Yesu ƒe sukulu ya yi nye gbedodoɖa ƒe sukulu. Míalé be na nu yi míasrɔ̃ le Aƒetɔ la gbɔ ku ɖe gbedodoɖa ŋutia, ale be nu yi Mawu di be wòava eme le nye kple wò ƒe agbe mea, ne wòate ŋu va eme. Ame yiwo enu tina kɔ na wo le gbedodoɖa mea, efia be lɔlɔ̃ megale wo me o. Ɖoa nu yi wotsɔna lɔlɔ̃ tsɔ wɔna metina kɔ na ame o. Edziedzia, nu tina kɔ na mí ɖe gbedodoɖa ŋuti. Edziedzia, mí ŋgbatsɔna ɖeke le eme o. Edziedzia, mí gbɔdzɔna. Mí nɔna míaƒe gbesiagbe dɔwo ya wɔm ŋkeke sia ŋkeke. Vɔa gbedodoɖa ya, dzi ɖe le mía ƒo. Nɔvinye, dzi ŋgba ɖe le ƒo o. Nɔvinye, mègagbɔdzɔ o, lé gbedodoɖa ɖe asi. Chers frères et sœurs, ce qui nous donne la force et le goût de prier avec persévérance s'appelle l'espérance. Cette espérance assise sur la foi, la confiance et l'assurance. Pour cette année jubilaire, le pape François, en s'appuyant sur l'enseignement de Saint Paul, veut nous amener à redécouvrir cette vertu sans laquelle nous sombrons dans les ténèbres. Saint Paul, voulant réconforter les chrétiens de Rome, leur dit ceci. Bien plus, nous mettons notre orgueil dans nos détresses même, sachant que la détresse produit la persévérance, la persévérance, la fidélité éprouvée, la fidélité éprouvée, l'espérance, et l'espérance ne trompe pas. Romains 5, versets 3 à 5. Dans le psaume 26, au verset 13 à 14, il est dit, Je suis sûr de voir les bienfaits du Seigneur sur la terre des vivants. Attends le Seigneur, sois fort et prends courage. Attends le Seigneur. Ne perdons donc pas de vue que celui qui est en attente doit faire preuve de patience. Et qui dit patience, dit aussi courage. Soyons donc patients envers nous-mêmes, patients envers les autres et patients envers Dieu. Et vivons notre espérance dans une grande humilité, ayant toujours au cœur et à l'esprit que rien n'est impossible à Dieu et que Dieu nous aime et qu'il est toujours fidèle. Nɔviwo ne míatsɔ wu enu. Nu yi nana mí ŋusẽ le gbedodoɖa me. Nu yi nana mí sena vivi ne míele gbe dom ɖa kple kutrikukua ye nye mɔkpɔkpɔ yi le mía mea be ele leke agbea be etsɔa Mawu la trɔe godo la. Enua le leke gbe egbea menye nuvɔ̃wɔla vɔ Mawu etsɔa ɖe ela trɔ asi le agbenye ŋuti matrɔ zu ame kɔkɔe, manɔ agbe dzadzɛ, manɔ agbe yeye. Enye mɔkpɔkpɔ yi ɖo la nɔ mía si. Ne mɔkpɔkpɔ ma le asiwòa, gbedodoɖa ela nɔ vivi nɔ gasiagame. Gbedodoɖa yi ye míatu ɖe xɔse kple dzidodo ɖe Mawu ŋuti. Le ƒe ya mea, na mia Katolikotɔwo wole mía yɔm veviɖe be míanɔ mɔkpɔkpɔ me. Míado dzesi be mínye mɔkpɔkpɔ ƒe mɔzɔlawo. Papa François le mía yɔm nenema eye mɔkpɔkpɔa enye enu vevi aɖe yi ne mele mewò oa, ekema viviti ado ɖe wò ave ge ɖe viviti tsiɖitsiɖi ɖe me. Apostolo Paulo ye gblɔ na Romatɔwo be ɖe mɔkpɔkpɔ mefluna ame o. Mɔkpɔkpɔ meɖana dze o. Romatɔwo ƒe agbalẽ tatɔ kpukpui atɔ̃lia. E, e, mawunya ma dzi ye Papa le tu míaƒe mɔkpɔkpɔ ƒe ƒe ya, yubili ya, eye dzi wotui ɖo. Le Psalomo blaeve-vɔ-adelia me, kpukpui wuiene, kpukpui wuietɔ̃ kple wuiene, woŋlɔe ɖi be, Meka ɖe edzi be makpɔ Mawu ƒe nu nyuiwo le agbagbewo ƒe anyigba dzi. Meka ɖe edzi, mɔkpɔkpɔ le asinye be makpɔ Mawu ƒe nu nyuiwo le agbagbewo ƒe anyigba dzi. Eye ta Salomo tɔa le gbɔgblɔm na ye ɖokui, egbɔgblɔm na yeƒe gbɔgbɔ, egbɔgblɔm na yeƒe luʋɔ be, Kpɔ Aƒetɔ la sinu. Nɔ te kpɔ Aƒetɔ la. Kpɔ ŋusẽ eye nàlé dzi ɖe ƒo. Nɔ te kpɔ Aƒetɔ la. Ame yi le mɔkpɔkpɔ me ye la te ŋu gblɔ nene ƒe nya na eɖokui. Nɔviwo, mí ŋgba ŋlɔ be gbeɖe be ne wole mɔkpɔkpɔ be nya gblɔ ma, ehiã be woanɔ te o. Eɖo la nɔ te. Ame yi le mɔ kpɔm ma, metsina zi o. Eɖo la nɔ te. Eye ne wobe wònɔ tea, efia be eɖo la gbɔ dzi ɖe anyi blewu. Míaƒe dzitsitsiwoa ye na be nu gbegblẽ. Eye ne wobe wònegbɔ dzi ɖe anyia, efia be anɔ courageux. Eye ta mele mía dometɔ ɖe sia ɖe kpem be míanye dzigbɔɖi be amewo, míagbɔ dzi ɖi na mía ɖokuiwo. Edidi be. Nɔvinye nye kple wò míele di be míatrɔ zu ame kɔkɔe eye enye didi nyui aɖe. Vɔ menye gbea ɖeka atrɔ zu ame kɔkɔe o lo. Emɔ ye eɖo la zɔ. Eɖo la gbɔ dzi ɖe anyi na ɖokuiwò. Ŋgba gblɔ be egbea yebe yemedza wɔ nu yɔ yeve dze anyi ta ye ŋgba dza wɔe oa? Ao. Menye gbe ɖeka gbɔ zuna ame kɔkɔe o. Dzi gbɔ ɖe anyi ye nàtsɔ zɔ mɔ agbɔ dzi ɖe anyi na ɖokuiwò. Agbɔ dzi ɖe anyi na ame bubuwo hã. Agbɔ dzi ɖe anyi na Mawu ŋutɔ gɔ̃ hã. Ele veviɖe. Eye dzi gbɔ ɖe anyi ma míɖo la awɔe kple bɔbɔenyenye gã aɖe. Nenɔ dzi me kple tame na mí be naneke mesesẽ na Mawu o. Ame yi tɔ te kpɔ Mawua, afɔ meku nɛ o. Ame yi le mɔkpɔkpɔ mea, ŋu makpee o. Eye ta nye gba kple miawoa ɖe, míatsɔe ɖo mía ɖokuiwo dzi be, alo míado dzesi le mía ɖokuiwo me be le yi Mawu lɔ̃ mía ye wònɔna gbedzi na eƒe nyawoa, Mawu magblẽ mí ɖe nu yiwo me míelea o. Ne gba didi kaka hã, etsɔ ko ye woyɔe. Mawu ƒe gbɔgbɔ nekpe ɖe mía ŋuti ne dzigbɔɖi ma wòate ŋu su mía si le míaƒe mɔzɔzɔ me. Amen.